Assalamu alaikum students and welcome in class. I hope you all are fine. I'm Rabia Shahidi, your Pakistan Studies teacher. So I welcome you all in first lecture of Pakistan Studies. Let's move toward the content of the book. First of all, we will see this book composed or consists of 4 chapters. Chapter number 1, ideological basis of Pakistan. Chapter 2, making of Pakistan. Third one is land and environment, and fourth one is empowerment of women. This is the new chapter and this is added in this year. So firstly we will see the chapter number 1, ideological basis of Pakistan. नज़रियाती बुनियाद पाकिस्तान की, कि पाकिस्तान किस आइडिया की बेस पर हासिल किया गया है. So in this chapter we will discuss about the ideology, definition of ideology and major sources of ideology and importance of ideology in any country for any nation. And we will also explain the meaning of ideology of Pakistan and basis of ideology of Pakistan and economic deprivation of Muslims in India after the War of Freedom 1857. And we will also see when two nation theory came into being, and we will also see the pronouncement of Allama Iqbal and Quaid-e-Azam. Then we have chapter 2. And in chapter 2 we will see about that is making of Pakistan. In this chapter we will study about the creation of Pakistan, and we will also cover the journey of Pakistan from 1940 to 1947. Okay, we will also cover that time period when British and Muslims lived together in subcontinent, and they were discussing different things together, and they were having meetings and also discussed about missions and processions, and they were also conducting some processions for the independent state of Pakistan. Then we have chapter 3, land and environment. In this chapter we will discuss about the physical features of Pakistan that are mountains, plains and plateaus. We will also see what is the location of Pakistan in Asia and different temperature regions of Pakistan and raining region of Pakistan. Then we will have chapter number 4, that is empowerment of women. This is new chapter, and in this we will see that how women get their rights and how women take place in the development of Pakistan. पाकिस्तान की डेवलपमेंट में किस तरह से औरतों ने अपना किरदार अदा किया है. So let's start chapter number 1, that is ideological basis of Pakistan. Firstly, Pakistan came into existence on 14th of August 1947. पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को बना. ड्यूरिंग द 20th century many nations got freedom and many free and independent state emerged on the map of the world. Pakistan is also one of those, but the foundation of Pakistan was altogether unique and unprecedented. पाकिस्तान ने जो आज़ादी हासिल की that was totally different, और पाकिस्तान की एक बेस थी, एक बुनियाद था, एक आइडिया था जिसकी बेस पे आज़ादी हासिल की है. एंड पाकिस्तान आइडियोलॉजी वॉज यूनिक, वो काफ़ी डिफरेंट थी. मोस्ट ऑफ द कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड गॉट फ्रीडम ऑन रेशियल, लिंग्विस्टिक और टेरिटोरियल बेसिस, but Pakistan is only the country which came into being on the basis of strong ideology. The basis of ideology of Pakistan lies in the religion of Islam. पाकिस्तान ने इस्लाम के नाम पर आज़ादी हासिल की है, which provides guidance to Muslims in every sphere of life. और इस आइडियोलॉजी को फॉलो करते हुए पाकिस्तान मुस्लिम जो है अपनी लाइफ के हर एस्पेक्ट के मुताबिक इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं. इस्लामिक वे ऑफ लिविंग इनकम्पसेस ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ ह्यूमन लाइफ. इस्लाम जो है इस्लाम ऐसा रिलीजन है जो इंसान के तमाम ज़िंदगी के पहलुओं के बारे में गाइडलाइन प्रोवाइड करता है. इट हैज़ बेसिक प्रिंसिपल्स विद रेफरेंस टू सोशल एंड मॉरल, पॉलिटिकल, रिलीजियस एंड इकोनॉमिक फील्ड्स. इस्लाम में आपको मॉरली, पॉलिटिकली, रिलीजियसली, इकोनॉमिकली तमाम फील्ड से रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन मिलती है. इस्लामिक सिस्टम इज़ बेस्ड ऑन द होली कुरान, सुन्ना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड अहादीस. This system was declared the basis of Pakistan. So this is the ideological नज़रियाती बेस थी पाकिस्तान की. एक चीज़ जहन में रखें डियर स्टूडेंट्स, जब भी किसी काम को करना होता है तो उसको करने से पहले वी शुड हैव सम आइडिया और सम some technique in our mind, then we can proceed or then we can start our work in a good way. If we don't have any idea or some points in our mind, then हम काम कर नहीं सकते.
اسی طرح سے کسی بھی قوم یا کسی بھی کنٹری کو چلانے کے لیے سم آئیڈیا ہونا ضروری ہے. تو پاکستان کو بنانے کے لیے جو پاکستانی پولیٹیشینز تھے, جو پاکستانی نیشنل ہیروز تھے, ان کے ذہن میں ایک آئیڈیا تھا, اور وہ جو آئیڈیا تھا وہ یہ تھا کہ پاکستان حاصل جو کیا جائے گا وہ اسلام کے نام پر کیا جائے گا. سو دس از یور چیپٹر نمبر 1. Till then next lecture. Allah Hafiz. We will continue further in the next lecture.